Цу Ӏибадат деш доаг ду аз. ШоллагӀдар гӀийбат да. ГӀийбат фуд аьлча, Пайхамара ший, صلى الله عليه وسلم, белгалдаьд из: ذكرك أخاك, хьа хьоахавар да из, أخاك, хьай бусалба воша. Хьа хьоахавар да из, хьа вувцар да из, хьай бусалба вешийгахьа доаллаш дола бакъдола хӀаманца цун букъ эш. Цун букъ эш, хьа из вувц, цунгахьа доаллаш дола бакъдолча хӀаманца. Оапаш бац Ӏа бувцараш, харцо яц Ӏа ювцараш. Из бӀаргавайча наьха долаш ва хьо. Амма бакъда хӀанз Ӏа из бувцача хана букъ эш бувцаш вий хьо, цунна дӀахоттаде из хабар. Цох доаллаш хӀама дий из, да, бакълувш вий хьо, ва, гӀийбат деш ва хьо. ХӀанз гӀийбат деш ва хьо. Амма бакъда харц лувш вале, тӀакхоллар деш ва хьо. ТӀакхоллар из гӀийбатал ийрча кӀоаргагӀа вахар да хьо. ГӀийбат Къуръан чу хьоахадаьд, хьоахадаьд аят, ма хой шоана, ма де аьнна. ТӀакхоллар иштта да, хьалха иштта хьоахаяьй, Къуръан чу хьоахаяьй, Пайхамара хьадисашка хьоахадаьд. Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, цу хьакъехьа дийца долаш къамаьлаш да вай ший уммат, вай бусалба нах, вай мишта хила деза. كان أبو هريرة رضي الله عنه يقول: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: لا تحاسدوا ولا تباغضوا ولا تدابروا وكونوا عباد الله إخوانا. Пайхамара тхона хьехар ду шоана, йоах Абу ХӀурайрас. Пайхамара тхона хьехар ду: لا تحاسدوا, шоай хьалха еш ма хилалаш. ولا تباغضوا, шоайла дегаза долаш ма хилалаш. Сона хьо а ца везаш, хьона со а ца везаш. Сона хьо гоама волаш, хьона со а гоама волаш. Иштта ма хилалаш, йоах Пайхамара. Иштта хьехар да Пайхамара, дехар да. ولا تدابروا, шоайла ца дезаш букъ берзабеш ма хилалаш, букъ берзабеш яхар تدابروا. Хьона дӀатӀавала деза сона, хьо волча вала деза сона, хьоца вала деза сона, иштта хӀама деза, масала, е соца, е укхунца вала деза, е бӀаргавайча веза. Цох оал تدابروا, шоайла букъ берзабеш, шоайла хийра вала, шоайла гаьна вала. ТӀаккха уж хьехараш де, Пайхамара оалар, ший къамаьл чакхдалар: وكونوا عباد الله إخوانا. Шо деррига а вежарий лоархӀаш, Даьла лай хилалаш, вежарий лоархӀаш. Пайхамара уммат дий, шо деррига а вежарий санна хилалаш, вежарий да шо. Иштта хилалаш. Эггара ийрчагӀдар малагӀдар да, бусалба вежарий, вай вежарий да, вай дина вежарий, вай бусалба воша яхаш, бусалба наха юкъе хьакъоастаде, я вай бусалба вежарий да, я дара вай дина вежарий яхаш. Эггара ийрчагӀа долаш дола хӀама да из, санна дола хӀама, саг дӀатӀаваьлча, юкъера саг декъаза ваьле, маьре къинах вале, كلاب النار вале, маьре къинаш яхар, дин чу арабоалаш бола нах ба уж, كلاب النار, жожагӀате кхоабаш бола гаьлаш, аьнна, Пайхамара цу дешаца ше хьаяьннад из, дийшача наха аьннадац, тховра Пайхамара ший дешаца, уж сахьихь дола хьадис чу хьаяьннад. Уж бусалба нах бекъарца, дӀатӀахоаттача сага тахан из хулдаллас, боаллаг из дӀакӀоаргваллас, дӀакӀоаргваллас, ер ший дина вежарий лоархӀ, ер дина моастагӀий лоархӀ, керастал тӀакхолл, кхыдар тӀакхолл, дӀатӀахоатт из, юкъера كلاب النار хьахул из, маьре къинах хьахул из, из эггара декъадер да. А Пайхамара из ала вала кхо хьадиса чу, из ма аллара, ший хьакъехьа латташ ма дий, цига كلاب النار, маьре къинах яхар дешаца. Укхаза йоах цо, шоана юкъе легаш дола да, оал бытовой хӀамаш, оал персаш. ХӀамаш да шоана. Цига кхы меттел шоайла вежарий санна тӀаотташ, хьожаш, хӀама къоастадеш хилалаш, йоах Пайхамара, صلى الله عليه وسلم. وكان صلى الله عليه وسلم يقول, Пайхамара иштта хьехар ду тхона: لا يجتمع الإيمان والحسد في جوف عبد أبدا. Сага кера чу, дег чу, кера чу, оал вай, имани хьагӀи цхьана товш яц шоана. Имани хьагӀи цхьана бусалба сага кера чу товш яц шоана, соцаш яц шоана, оалар Пайхамара, хьажал, маӀан да. Саг, хьагӀ еш вола саг бусалба вац, оал Пайхамара. Амма валлахӀи цун иман эггара лохе долаш да. Даже я тийшар мара доацаш, Дала цун иман хӀама дац цунах. Лаьтта дӀаделла, диде вай, бӀарг ца буш, дӀадийна вай. ГахӀат яле йоах. Иман иштта иман долаш, бӀаргаш хилар из стаг, цул тӀехьагӀа цун Ӏибадаташ, цун дикал, цун хоза гӀулакхашца из хьатӀаена йолаш, укхаза гатана яла, дӀайийна ма дий ер аьнна. Из га йоаккхалга хьежжа доккхалуш да из иман. Массанена га бӀаргагуш хул хьайоаккхалуш, лакхагӀа мел хул. Гаьна хьахьажа бӀаргагуш. Из санна бусалба сага иман дебар мо дукхагӀа болча наха, из бусалба волча гучадоалаш, из дика иман долаш вола, из цӀена саг вола гучадоалаш, иштта иман. Ха вай керта хьатӀайоалаш га яц, сага оамалаш я уж, сага гӀулакхаш да уж, сага нур да, сага беркат да. ТӀаккха Пайхамара йоах, хьагӀ Цхьа хӀама саца багӀа. Из мо мара хӀама ца дусаш, иман эшаш да шоана яхар, из хьагӀайре, хьагӀ аш да аьннадар из, Дала лорадолда вай цох. وكان يقول صلى الله عليه وسلم, пайхамара иштта хьехар ду шоана: إياكم والحسد. ХьагӀ лоралелаш, فإن الحسد يأكل الحسنات كما تأكل النار الحطب، أو قال العشب. ХьагӀ шун дика мел дола хӀама, хьасанаташ, цӀеро дахча доаге дӀадаккхарах тарра, буц йоаге дӀаяьккхарах тарра доаге дӀайоахаш. Буц йоалае оаш вай Ӏалашъяь. ЦӀитӀехьа вайцо. Яга дӀаяьлар из. Яга дӀаяьлча, я мишта из тов юс цо, из тов юс, да, хӀара яйца хьабоьлхаш дӀадоал. ЛархӀа меттала дӀайоал цунца ха яьлар. Из санна, вай хьа мел деш дола дика, вай чуйоалаш йола хьагӀ дӀадуг шоана, йоах. وكان صلى الله عليه وسلم يقول: لا يزال الناس بخير ما لم يتحاسدوا. Дала пайхамара оалар, صلى الله عليه وسلم, Дала шоана даьдикаш дӀаэцаргдац шоана, шо хьагӀ еш доацача хана. Из шуга дӀаэцаргда шоана, шо шоайла хьагӀ е доладолаш. ХьагӀ е доладолаш. وكان صلى الله عليه وسلم يقول: ليس مني ذو حسد ولا نميمة. Согара ма вац хьагӀ еш вола саг. Согара вац яхар, яхар да аьлча, со лархӀа вац, со султӀа, со белхаш вац. ولا نميمة, намимат долаш вола саг. Намимат яхар фуд аьлча, ну, вай да къахьийша ши-кхо саг вале, дагӀа юкъе воацаш вола сага гӀийбат деш да. Из вувцаш дохк вай. Вай из дийцанге хьай аз дӀа а валар, цунга хьажал хьанех, цига тхо дагӀаш ка дийцар хьо, ер аьлар. Со намимат дӀадихьар да со. Мотт бихьар да со. Из аьлар деш, из йоахар дӀадихьар, дӀатӀатохар дий, вот из къа да из пайхамара дувцаш дола намимат, из укхаза вай дийца, цхьан дагӀача метте вай дийца дола харц хӀама, аз, масала, из дувцаш вагӀаш вола шо, кхо а, со виъ вагӀаш, цхьана дувцаш да вай, ну, хьадувцаш вар, масала, хьо ва, вай бусалба воша, из къамаьл де йиш яц, гӀийбат дӀа а дер. Е тӀакхоллар дӀа а дер, из де бакъо яц вай, иштта хьарам ма дий вай, къа ма дий из. А вай мажлиса тӀа йоагӀа, Даьла тӀера лукъ яхьа вай, ма делахь из, из деза вай, ийш хӀама дац из аьнна. Ма аз со ца вежа, аз хӀу хьога лар а дийре, хьоца дийна а дийре, хьоца цунца кхаьча а кхаьча, цул тӀехьа дӀа а вай, оал аз, Даьла кхо цига дагӀаш хьа хьанех хьош дувцаш вай аьле. Из Къуръан чу хьоахадаьд, пайхамара сахьихь хьадис чу хьоахадаьд, доккха къа да, доккха къа да из, кабират дола къинах да из, тоба де дезаш сага, даш Ӏодужаш, муруват Ӏоюжаш, тешал из оттавар аз Ӏовужаш, цу дашах вогаш, иштта къа да из. Уж къинош леладеш вар со вац, аьннад йоах пайхамара, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха хьагӀ сагагахь йолга белгало малагӀа я, малагӀа я аьлча, гӀийбат да йоах, гӀийбат. ГӀийбат. Вай деш дола гӀийбат дий, гӀийбат вай, гӀийбат вай товр ала да, пайхамара ше хьаяьннад, из шо дагӀача метте, цхьан бусалба сага, шун бусалба вешийна доал долаш, бакъ долаш, из бӀаргайча Ӏадат долаш, ну, хӀанз из юкъе воацача хана, Ӏа цох лаьца деш дола къамаьл гӀийбат да из, йоах пайхамара. Из гӀийбат деш со вале, хьанех тӀа хьо со гӀийбат деш вале, хьагӀ я са. Яхар ца яхар да аз сайна. Амма гӀийбат хьагӀ белгало я шоана, йоах. ХьагӀ дӀайийлача, масала, хьачка дӀайийлача, гӀад ма доалий вай. Из санна хьагӀ дег чу йолчун гӀийбат меттагаш чу. ГӀийбат яхар, аз тохкам ала юха яхар. Вай дахана дош ца дедеш, вай ай бакъ ва со, иштта ва из. Ай иштта аз цу духьа духьал а да из, яхаш, вайна бехк ба хӀама хулий вай, мажлисе дагӀача хана, ай гӀийбат ма дий из, эшац вайна, дезац вайна из аьлча. А бакъдар да аз дувцар, я цу духьал да, юха духьал да аз долаш ва со, юха духьал да аз, из хьай болх ба. Юха духьал а да аьннача хана гӀийбат хургдац цунца. Масала, хулий дов хургдац цо, цу хулий, масала, цхьа доацаш, шортта дӀавийна, дӀавийна, дӀавийна. Ну, хӀанз гӀийбат да из, букъ тӀехьа деш ва хӀара. Из гӀийбат вай метта аш, цу сага йолаш йола хьагӀ шин хьагуш ду шоана. Дег чу хьагӀ яле, метта гӀийбат гуш ду. Делла вай санна дувцаш да аьлча, вайна тахан дукха тоадар хьал долаш заман чу дац вай. Дукха вай къаман, вай бусалба наьха хьал тоадар ха яц вай. ХӀара дийнахьа хоза вай. ДӀа латар, дӀа вай, масала, герз техар, дӀа, масала, мочкъал кагдаьд, дӀа вай, масала, керта хьамийтта больнице вигав, дӀа вай, масала, вийна ва, хьакхоллаш латташ да вай. Уж деррига хьадоагӀаш йола моттиг я ер. Пайхамара аьнна дола: «لا تحاسدوا ولا تباغضوا ولا تدابروا وكونوا عباد الله إخوانا», аьннад пайхамара. Шо бусалба нах са уммат да шо, йоах пайхамара, шоай хьалхашка ма хилалаш. Шоайла дегаза далийта, дегаза чу ма ялийталаш. Шоайла гӀийбат ма делаш. Шоай букъ безабе, шоай боам ма долалуш. Бусалба вежарий дола Даьла лай хилалаш, пайхамара йоах. Из вай хила ца тугунда, хьа дий, мишта да, цхьа саг-м, цхьа сига беза, вайна дов даккха сига безац тха меттала. Сига безац вайна. Вайна цхьа иштта фу тегӀаш ховш да, дов даьккха, батагаш йохая, масала, маьждигаш кагъяь, човнаш яь, е нах оабаь, цу чу дӀа-хьа къаста вайна фу тегӀаш ховш да. Алла сига ца даьккха. Иштта цхьа чам боацаш хьал да вай хьал. Къудси хьадиса чухь Дала йоах. Къудси хьадис, Даьла къамаьл да Къуръан чухь доацаш, пайхамара меттаца хьадийца долаш дола. Къаьстта: يا ابن آدم، كم من امرئ قوي في بدنه ضعيف على طاعتي. Массехк саг ва, массехк маӀа саг ва, дегӀа могашало я, низ ба, низ болаш, могашало йолаш. Далла деш дола, шийна деш дола гӀулакх, со хьажача вала Далла, цо шийна деш дола, Далла цо деш дола гӀулакх хьажача, ийша волаш, Далла мутӀахьа хилар кӀезига долаш, Далла яхар хьадар кӀезига долаш, из хьаде могашало йолаш, чура, тӀера. Дукха ба шоана иштта йоах. فطوبى لمن جعلت قوته على طاعتي. Даькъало я шоана, даькъало я шоана, дика кхоачаш да шоана. А ший могашало я, дегӀа низ ба волча саго, из ший дегӀа, ший могашало, цо мутӀахьа хилара наькъа дӀахьажаш из вале, дегӀа могашало, цу дегӀа низаца Даьла раьза веш вале, даькъало кхоачаш да шоана. وويل لمن جعل قوته على معصيتي. Доакъазло кхоачаш да шоана, ويل, доакъазло, ويل, жожагӀатен гуми цӀи да аьнна. Из вайла я шоана, а шийна ларъеш бола низ, Далла ца болаш низ мича хул сага. Цу низаца сона Ӏаса хулаш болчо. Из хургда шоана, аьннад Дала. ТӀаккха тахан вайна къаьстта кегийча наха яхар да. Вай дукхагӀа довнаш дӀадоладеш вай кегий, шо кегий да вай, кегий нах. ТӀаккха вайна хьахоз хӀама техар, ийшаш хилар, мочхала, е керта, урс аьттар, е фуннех яьрдар, кхо-виъ тӀакхийтта, наькъа хьалаьца йиттар. ТӀаккха дӀахьежача, из болх хьабаьр дегӀа низ болаш, зале а вугаш, къа а хегаш, лата а Ӏомавеш вола саг хул, тийшаш белха бийте хьа из хул. Тийшаш белха хьалаьца йитта ша дика из хул, кӀалхарвар иштта хул, ер иштта хул. ТӀаккха хаттар оал: кегийча наха фу де Ӏомалуш ба, лата, дегӀа низ фу де деза, тийшаш белха цхьа хӀама де воалле бусалба сага. Тийша болхаца де воалле. ХӀанз вай боккхагӀчар дӀахаьттача, массанеца иштта дийца хӀама дац, хьал да а, эсала лоархӀаш, эша лоархӀаш. Хинна, хинна, тахан да тийшаш белха, тоха, валар дӀа ца гӀайда, сага дӀагӀайда, сага корта тохе, бий тохе, урс отте, кхыдолаш дола хӀама дой. Из дийнал лаьрхӀа дац, муьнга лаьрхӀа да, хӀа, муьнга а ваша баре баккха дой. Дийнал лаьрхӀа дац, цо е майрал лаьрхӀа яц, е цо нийсхо лаьрхӀа яц. Ара хьатӀадувцачо, вай даьшка хьатӀа водачо, хьанех, хьо вий из ва, со минех ва, Ӏа вийнача, масала, ваӀ ва со, да ва со. Со укхаза вена хьона, сай хьацӀара. Хьо кхийтарий аз, хьо малагӀа наькъа вувш ва, хьо вувш вар со ва хьона, хьанех ва хьона аьнна. Иштта ха а ховш, тха меттел иштта. Из болх иштта беш хиннаб. ДӀахо вар, хьал бувцам чу беза, вай санна тахан кегийча наха дӀатӀавала. Дов даьннача метте, тийшаш белха бата хӀама мишта бу, дегӀаца низ болаш. Лата Ӏомавенна вола саг, лата фу де Ӏомавенна, тийшаш белха бий беттабале, тийшаш белха урс оттадале, тийшаш белха мара беттабале. Лата Ӏомавенна мича веза, моллагӀа шу дерг ма дий тийшаш белха. Лата Ӏомавенна вола саг мара хьанех, ер иштта да, ер вешта да. Эггара нийсагӀа да, вай дино яхар. Вай сабаре хила дезар да, вай дина вежарий да, вай лата бакъо яц, е дуне бахьан долаш. Вай дов де бакъо яц, иштта де ма деза яхар къамаьл. Иштта хила ма веза, даже Китае, цига шоаш лата Ӏомавеш болаш бола нах, цар лаьца хӀама дийшача, цар мича цар шоай заповедаш латташ, масала, тийша болх бе йиш яц Ӏа, конечно, лата Ӏомавенна говзанча ва, тийша болх бе йиш яц, мискачун дукхагӀа йиш яц. ӀотӀаара хьалваккха веза хьа, Ӏовасар хьалъайве веза хьа. Цун оагӀув лаца из кераста наьха, цун Буддай гӀулакх деш бола цар тха меттел латташ я уж, цар лораеш я уж. Вай бусалба наха, вай фу даьд, вай кегийчар фу даьд? Вай хьаллоаца пайхамара суннаташ хьадаьнна, пайхамара Дала Къуръан чу аяташ доссадаь, шо тӀа вежарий да. Шоана юкъе моллагӀа хӀама дезаш маслахьатаца дӀадерзаде деза. Шоана кхетам беце, боккхагӀчарга дерза деза, дийшачарга дерза деза, дийнахьа, шин дийнахьа, пхеа дийнахьа, кӀира, сагӀа, шоай хӀама дӀанийсде деза. Вай латташ ма дий вай деррига Ӏояздаь. Цар массала иман деце, иман деце, иман цар вӀалла. А вай иман долаш да. Цар массала вай иман деце, яхар цу нохча. Из гехь хила мегац, из дигар масала, цхьа сий хила мегац, е къесал хӀама дергдац вай ала мегац. Вай кегий нах хьасомаца ца боале, долча хӀамаш даржар мара, дебадалар мара, дӀадалар моттиг яц. БоккхагӀчар дӀадоаккхаргда, доаккхаргдац, дӀадоаккхалца да. Тийжаш белха хьадеш дола хӀамаш дӀадоахалца. Тийжаш белха леладеш дола хӀамаш дӀанийсалца, хала да уж нийсде. Из хьаваьлча, тӀа санна ва из дӀавалар, хьа тийжа болх баьр. Из юхабе гӀерт, хьа дӀадаьр юхабе гӀерт. Хьа сийлахь долаш. Иштта динца из деце, дино из магадеш деце, Дала вай Ӏадата, вай къаман ер хьадича, динагахьа харц де, хьарам де, хьарам вай къамагахьа. Масала, эсала мишта доагӀа аьнна цхьа хӀама дича, хьажал иштта дин иман тӀа деце, цхьа иштта вай хӀама лоархӀаш ма яй де оаха, укхаза бехказло йоалае, къинтӀера вала веза адам ма дий, е динца дар лоархӀаш ца дича, е къаманца дар лоархӀаш ца дича, е маӀа сага доагӀар лоархӀаш ца дича, малагӀа нийсхо я, малагӀа дов дӀадаккха аьнна, юхь ма рийхӀе цхьа дӀадахьаш дала деза вай наха. Аз кхетаде деза кегий нах, аз кхетаде деза. Веза волча Дала кхетам лолда вайна. Дала имана совдоахалда вай, кхетама совдоахалда. الحمد لله رب العالمين. الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. اللهم أقم الصلاة. وابعث الآن محمود الذي اللهم صل على الفاتحة. ШоллагӀа, кулгаш дохкаргда вай, Даьла дехарча, мел боацаш, вешта даьннача хӀама дехке даьнна волча цӀи де нигат де, меттаца мугӀар, меттаца аргда вай: أشهد, аз тешам бу, أن لا إله, цхьаккха Даьла ца хилар, إلا الله, цхьа вола АллахӀ воацар, وأشهد, аз тешам бу, أن محمدا, цӀена бакъдолаш Мухьаммад, رسول الله, Дала вайта бакъ элча валар, вайна дахьаш вайта ислам дин, сай дикаца хьоахадаь ва со. Цу динагахь параз мел дар параз лоархӀаш, хьарам мел дар хьарам лоархӀаш, хьанал мел дар хьанал лоархӀаш. Вай дино нийса лоархӀар нийса лоархӀаш ва со, харц лоархӀар харц лоархӀаш ва со. أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله. Сайна гешт дар деха аз къахетам болча АллахӀага, وأتوب إليه, Даьлага верз со, туба ду аз, сай низ ма кхоаччадалар, пайхамара мутӀахьа чӀоагӀа яр аз. الحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وآله الطاهرين وأصحابه المهديين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد وسلم. أما بعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي العاصية أولا بتقوى الله وطاعته والعمل الصالح. فاتقوه وأطيعوه واعبدوه ما استطعتم واعملوا صالح الأعمال وتواصوا بالصبر. قال الله تعالى في القرآن الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. وفقنا الله لطاعته وكسب رضاه. أجارني الله وإياكم من العذاب الأليم. وغفر الله لي ولكم وهو الغفور الرحيم. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، عباد الله، أوصيكم بتقوى الله وطاعته وعبادته في أكثر الأوقات واجتناب المعاصي في المعاش. فاتقوه وأطيعوه، فاسعوا إلى ذكر الله وكسب رضاه. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم توفنا مؤمنين والحقنا بالصالحين. اللهم انصرنا على القوم الكافرين والمنافقين. اللهم نجنا منهم يا أرحم الراحمين. اللهم اصلح شبابنا ونساءنا وولاة أمورنا ورئيس بلدنا وكبارنا وعلماءنا وبارك لنا فيهم. اللهم اجعل بلدنا هذا آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين. اللهم عليك بأعدائنا الذين يفسدون أمرنا ويشتتون شملنا ويفرقون قومنا ويروجون الفحشاء والمنكر والبدع والفتن بيننا. اللهم أحرق صدورهم وحطم مكرهم واردد كيدهم في نحورهم. اللهم اكفناهم بما شئت يا ذا الجلال والإكرام. والحمد لله. أقم الصلاة. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر. لا إله Истовгатташ, мухӀараш ма хьанийсделаш, нийса ца хургдолаш. Юкъе моттиг ма йий, саг кхоачаш моттиг ма йий, телефон дӀайоалае цхьанча. Вай къонахий даьнна, вай сага эгӀаза яц вай. Дала вай мехка мел бола бусалба нах къонахий даьнна, эгӀаза йоацаш, жома йоацаш да вай. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون، لا أعبد ما تعبدون، ولا أنتم عابدون ما أعبد، ولا أنا عابد ما عبدتم، ولا أنتم عابدون ما أعبد، لكم دينكم ولي دين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد. الله الصمد. لم يلد ولم يولد. ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام.